Somos como una fogata, quemamos la noche bailando bachata. Bailando bachata, Chayán. La fogata es un fuego que prendemos de forma intencionada, en general por motivos lúdicos, de ocio, por ejemplo, para calentar la comida si estamos de acampada o para bailar alrededor en la playa. Diferente de un incendio que puede ser intencionado, es un delito, pero puede darse un incendio muy destructivo y nadie lo ha provocado. El fuego es el calor en sí, la masa, podemos prender fuego para hacer una fogata o puede declararse un fuego, declararse un incendio y devorar nuestra casa.